Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzal furqan ala Muhammadin liyakuna lil alamin nadhira mu'jizan lil insi wal jinni walau kana ba'dhum li ba'din dhahira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-mab'uthi ila an-nasi basyira wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi izni sirajan munira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Amma ba' qala Allah ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim yarfa'ullahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Sahabat Lasmeda official yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan paling utama, segala puja dan puji, sembah sujud, tunduk dan takluk kita persembahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan siang dan malam secara rapi dan harmonis. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang telah mengatur lajunya mentari dan rembulan secara tertib dan sistematis. Semua beredar pada porosnya, berputar pada palak yang telah ditentukan. Inilah sebagian tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Shalawat teriringkan salam, mari sama-sama kita persembahkan kepada manusia budiman, insan pilihan, yakni junjungan alam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bil kalimah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat Lasmeda yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita berkumpul di suatu perkumpulan di majlis yang dalamnya kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalamnya kita bersolat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak suatu majlis atau perkumpulan yang di dalamnya kita mengingat, berzikir serta bersolat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecuali majlis tersebut Allah turunkan hujan rahmat dan Allah bukakan pintu rahmat ampunannya. Terlebih lagi dalamnya kita mengkaji ilmu yang bersumber daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbicara tentang ilmu atau namanya majlis ilmu, sangat banyak fadilah serta faedah dan manfaat daripada majlis tersebut, daripada perkumpulan tersebut. Bukan hanya orang yang menghadiri majlis ilmu, tetapi orang yang tidak pernah melakukan amal kebaikan sedikit pun akan mendapatkan limpahan rahmat serta manfaat dari majlis tersebut. Subhanallah. Berkata Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, la yaqa'adu majlisun ilmin au dzikrullah illa ansha'allah min dzalikal majlis sahabatan bayadha fayusuquha ila qaumin lam ya'malu khairan qaddu fayumtiruha alaihim fayusiru kulluhum minas su'ada. Berkata Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, la yaqa'adu majlisun ilmin au dzikrullah, tidak akan diselenggarakan majlis ilmu atau majlis yang Allah Subhanahu wa taala, illa ansya Allah min zalikal majlis, kecuali Allah Subhanahu wa taala akan mengadakan di majlis tersebut apa yang Allah adakan? Sahabatan bayadha, awan putih. Jadi jika kita mengadakan namanya perkumpulan majlis ilmu, tidak akan Allah akan mengadakan di antara majlis tersebut yaitu adalah awan putih. Untuk apa awan putih tersebut? Fayusuquha ila qaumin, untuk digiring kepada suatu kaum, suatu kelompok atau kaum yang mana? Apakah kelompok kaum yang berjudi? Apakah untuk kelompok kaum yang lagi pacaran? Atau kelompok kaum yang lagi merayakan tahun baru? Bukan, saudara-saudariku. Digiring awan putih tersebut kepada suatu kaum lam ya'malu khairan qadzu, yang tidak pernah sama sekali melakukan amal kebaikan sedikit pun. Jadi Allah, jika kita mengadakan majlis ilmu, majlis solawat, itu Allah akan adakan namanya awan putih. Serta awan putih tersebut Allah giring kepada suatu kaum yang tidak pernah melakukan amal kebaikan sedikit pun.
Terus setelah mendapati suatu kaum yang tidak pernah melakukan amal kebaikan sedikit pun, terus apa seterusnya apa? Fayumtiruha alaihim, maka Allah akan hujankan awan putih tersebut kepada mereka. Setelah mendapat Allah hujankan awan putih tersebut kepada mereka, setelah itu apa yang terjadi pada mereka setelah dihujani? Fayusiru kulluhum minas su'ada, dan mereka semua menjadi golongan orang-orang yang berbahagia. Sahabatlah sepeda yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala serta dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tidak ada ruginya orang yang menghadiri perkumpulan yang sepanjang ini. Ini perkumpulan atau majlis ilmu atau majlis maulid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sangat menganjurkan kepada umatnya untuk menghadiri perkumpulan majlis ilmu atau majlis namanya maulid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Diriwayatkan dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Qalu, "Ya Rasulullah, wa ma riyadil jannah?" Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam khilaf zikir wa diriwayatkan dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmatinya, dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza marartum riyadil jannah," jika engkau menjumpai, kata Rasulullah, jika engkau menemukan namanya taman-taman surga, fartahu, maka singgahlah, maka berhentilah, maka datangilah. Maka sahabat bertanya pada kala itu, apa yang dikabarkan oleh Rasulullah ini, bahwasanya apa itu taman-taman surga? Sebetulnya itulah kita. Jika kita tidak tahu, kita bertanya. Karena ada patah mengatakan tidak tahu bertanya, kalau tidak bertanya sesat di jalan. Nah, kita harus bertanya. Jika tidak tahu, kita bertanya. Bertanya kepada yang tahu. Mereka sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, wa mariyadul jannah?" Wahai Rasulullah, apa itu taman-taman surga ya Rasulullah? Kita ketahui bahwasanya kita tidak akan menjumpai al-jannah wan nar, surga dan neraka, kecuali melewati satu fase namanya kematian, al-maut. Kita semua yang mempunyai nyawa pasti akan menjumpai namanya kematian. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan menjumpai namanya kematian. Dan kematian itu kemungkinan sesuai dengan kebiasaan kita. Jika kebiasaan kita berdakwah kepada umat untuk mendekatkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Kalau kita sering keseharian kita untuk namanya berjudi dan lain sebagainya, hal-hal yang tidak mungkin, kemungkinan kita meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Semoga kita semua meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi ya kita menjumpai kematian, telah melewati alam barzakh, kita akan dilihatkan tentang kita akan di mana letaknya, apakah kita di surga atau neraka. Sedangkan Rasulullah mengabarkan, jika engkau menjumpai namanya taman-taman surga, maka singgahlah. Sedangkan kita masih dalam alam dunia. Saya bertanya, apa itu namanya taman-taman surga ya Rasulullah? Apakah taman surga itu taman suwana bumi? Apakah taman surga itu alun-alun? Atau taman surga itu taman-taman yang ada di dunia ini? Bukan. Taman surga itu adalah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taman surga itu adalah majlis zikir, majlis ilmu. Itulah yang Rasulullah SAW mengumpamakan taman majlis zikir, majlis sholawat itu sebagai taman-taman surga. Juga majlis zikir ini yaitu diibaratkan seperti rumah sakit. Siapa yang sakit, dia memasuki majlis tersebut dan dia keluar daripada majlis tersebut dalam keadaan sehat walafiat dan tidak mengulangi yang dia lakukan. Contohnya seperti rumah sakit, hospital atau mustashfa. Dalam bahasa Melayunya mustashfa. Itu jadi orang yang sakit, dia memasuki rumah sakit. Setelah dia memasuki rumah sakit, dia sakit apa? Contoh dia sakit gigi, dan dia masuk ke ruangan yang sakit gigi. Serta dokter memberikan namanya syarat-syarat, tidak boleh makan yang keras biar sakitnya tidak
jangan makan yang manis dan sebagainya, dan dia keluar menuruti apa yang telah dikatakan oleh sang dokter. Begitu juga majlis zikir, ya kita datang ke majlis zikir setelah ulama mengatakan jangan kita berjudi, jangan kita perbanyak membaca sholawat, perbanyak dalam mengkaji ilmu baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan kita keluar daripada majlis tersebut dalam keadaan sehat walafiat kembali, baik zahir kita maupun batin kita. Semoga kita semua mendapatkan, semoga kita semua diampuni dosa-dosa kita, baik yang kecil maupun yang besar, yang tidak nampak maupun yang nampak. Semoga kita dimasukkan dalam surga Allah Subhanahu wa taala berkat kita sering menghadiri majlis-majlis ilmu. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafurqan maksuma wa la tuhina wa la ba'dina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina azabannar. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.